Hello! Kumusta nga anak ko? Ay nakatawag ka madlang, manungal daw tinaglabas nga kwa. Uy nga rod inang, ay kat busy mga rod dito abroad, nariga mga rod ti trabaho dito abroad, ay nalakamot aya. Narigat nga talaga, iso nga nagrigat ti, iso nga hana nga makapupos nga kananayon iti vlog ko. Maumuma ako, mabubusaran dagiti kakaanak ako nga aguro uray ti video. Ay iso nga tata, nakarami damanon. Kumusta kayo ngayon dita? Apay niya dita madamdamag ko nga kwa, na ospital mat ka no dagita, kakaruba dita. Nagadudamat ka no nga na ospital dita, apay niya dita? Ay wey, na ospital na di kalman. Nagado na ospital dito nga karuba. Na ospital da, ti kinaimo da. Handa nga in parparano dagita handa da idi barutawan. Ay sus, papudot da nga papudot. Inaldaw da ita nga spaghetti nga handa da. Idi nakibarutawan kami kud awam mo nakita mi nga spaghetti nga nakadatar. Idayan ti lamisaan da. Tata na damag mi nga nagtaktak da ti spaghetti nga kakapudo. Nay napaw. Kud iso nga na ospital da. Inya dayta kaya isawan at nga ti handada di barutawan matlaang. Kuna man awan ti handada iso nga nakibarutawan da kinyayo dita. Ay naapo nagadupay ti pau-pauit nga kwarta nga panghandayo tatno mapakanyo amin ti kwa intiro barangay dita tay bagada nga awan panghandada. Tapos ada nga yam ti handada induldulin da. Handa nga inruruwar. Ay sos apo dagita handa dita balay. Nakimat nga dagos. Tapos isuda nagadugayam adama gayam ti handada. Ay naapaw. Ay wey, iso nga nagburis-buris da. Ay naapaw, kunakto magamin. Ay naapo, inyama dagitan nga kakaruba ditan aya baranggayan aya. Kinaimot na daytan. Kung iso malagayam, iso siguro nga nakitak dayta kwa. Dayta story na dayta may nga karuba dita nga kwa. Kunakno throwback dayta story na nga picture ti salad da. Inaldaw nga da salad na. Gaya mindulin da dayta nga salad da. Tano dati ngalngalan da nga inaldaw. Kinaimot da ay naapo. Kakaasi ka na kita ospital nga. Napananda takwa. Kakaasi ka na ti sud-sud. Ayan ti kasilyas tag si sinubla na kasilyasan na nga kwan. Puro spaghetti ka no ti itakida. Ay sos, Diyos ko. Kakapudo nga ron. Nga handa nga in-order ta spaghetti na di barutawan. Ta inin-ino na nga inal-aldaw nga kangkanan. Ay sos. Kasta naman. Ore man pay no dati punsaan dita ayan dangay ke idulin da dagita kwa. Dagita murhon iduldulin da. Ore day talitson iduldulin dan tupa ay maramanan ayan no makipalpananit kinyada dagita kakaruba. Diba awan? Pansit mo lang ti datarda, nakalablab ay pay. Umaa. Ngam narigat nga talaga ti kwag sakit. Kita nyo dayta, kiti daktal manan ti magastos dan nga maospital dan. Kaputi kinaim-imo da. Apay si kayo, apay kaslala kwa, madmadi mataparparyayo. Kasla kayo naglulupoy dita nga makikatkat. Awan enerjiyo nga makin inistorya, dati saksakitan nyo mataya, yung tamaririk nayo, damaririk nayo aya. Wen, madin sa ti bagbagik, adan samatan iti corona ko. Madi nga talaga. Nay-nay nga agsakit ta ulo. Hana nga makaturo, gagsakit ti barukong ko. Tapos, nadadumahana nga makapangpanganan. Handak pa nga makatungtong ka no, nga nasaya dito yun. Madikam mo, mabubudol nga ko. Nga damot yun ti corona ko. Apay, mga ito ibagay nga dati corona yo. Apay ya, tila papapanan nyo dita aya. Ang kayo kaya ang agmamas dita. Kaya agbugbugo, ti ima yo nga kananayon. Ang kayo nga umadadayo ti tattao dita. Nga kwa, gugupong nga kananayon dita. Hanyo aya nga ang kayo kaya digdigo sa kananayon. Nagita ti importante nga kwa nga pampanunutan nyo no dati nga corona.
Agbuggo kayong kananayon ti imayo kanakinyayo. Agdigos kayong kananayon. Agpapigsa kayo ti kwayo mangang kayo ti nasusustansya. Ang kayo nga agarte-arte dita nga mangmangan tinaanateng. Mangang kayo nga kananayon tinateng. Apaya niya gamin ayat ti maririk na yung simsim tumas dita. Agulaw-ulaw ak painukwan. Madikam mo no inya dahito nga kwa aliman si kanya ti panag ko na madansa ti corona kuno inya. Corona nga ipagbagayo. Hanga corona dayta. Kasla kay naman ng doktor dita nga si kay timang doktor tabagbagiyo. Okay mga nagadal ti medicine tapos kwa. Nagado nga amuyo dagita banbana nga kasta. No dati agsaksakit kasla kay la doktor dita nga kwa tila may bagbagayo nga. Amok dayta nga saksakitin nyo. Magitang maririk na yung manan. Dayta ti sakit yun, agbabakol kayo. Kasta dagita maririk na yun, isang nga won, agpauita manan ti kwarta dita nga manabdo ugan. Ano maika dagita nga saksakitin nyo. Amok nga talaga dayta. Agbabakol kayo, ako manan ti maigigaman nyo nga kwarta, isang nga agsakit manan dagita bagbagiyo. Isang nga amok ti agas na dayta nga, agpauit nga talaga. Ano maikat dayta nga kwa. Rik-rik na inyo. Sige ni tani gayabon di sinyorak. O sige nga raw. Bye!